Ripengrang sa·sara na·simangko rimchaksotai iani channel-ona, dakemingna da·alde na·songna A·chikrangoni riprap dolni riprapni gitko memeke dake ring·na changgipa, riprapni ku·rang srasra dake ring·na changgipa, saksa singer ong·na senggipa an·chingni A·chikrangoni ong·a. Dakeming indakgipa singerrangko, indakgipa manderangko anga an·tangde namnikamo, uni gimin na·songna bisongni channel-koba na·songna ino maibatenga mesokatgen, na·song Facebook page-ni bimungrangkoba niangbo, Facebook page-o bisong dake dona, Kamrupian Brothers Official ine dona, aro YouTube channel-ko bisong Do·kua Band Official ine mingna donamo, dakemingna anga link-rangkode copy ka·emingna ra·bana gualjok, copy ka·na gualjok, kema ka·bo ripengrang, dakemingna da·o na·songna anga logo-ko mesokatgenmo. Uni gimin indakgipa manderangko an·ching support ka·na, an·ching A·chikska, A·chik jat ong·emingmo. Indakgiparangko support ka·jaeming an·chingara mai dakgipa manderangko support ka·genmo. Uni gimin na·simang sakantian indakgipa manderangna support-ko on·bo, anga na·simangko mol·molamo. Uni gimin anga an·tangde indakgipa singerrangko namnika, indakgipako namnikana gri madakgipako namnikgenmo. Uni gimin na·simang sakantikoba anga mol·mola, na·simangba indakgiparangna support ka·china gitamo. Uni gimin ripengrang da·o an·ching bel·belgija joljol bisongni logo-ko na·songna mesokatgen, ia ha·enmo. Ian logo, indakemingna na·song gimikan uchi ia channel-chi re·angemingna iako type ka·emingna na·song napangemingna dakchakena gita man·gen ripengrang. Indakemingna da·o joljol an·ching video clips-ko joljol niangskana.